Mamang Iki. Mamang. Mamang. Oh, Iki namanya? Kan itu tadi Iki bukan, itu nama mamangnya itu siapa tuh Mamang? Iki sana, Mamang lah. Kakaknya Mamang. Bro, kalau itu bro. Iya teh. Iki namanya. Sukuna bro. Kita nu harap doang. Bisa berarti lamun ayah, ya mah bisa ngintip ke WC-nya. Bisa bu. Toilet. Hah? Mun biasa terbuka mah. Jangan terbuka. Udah bangunin ke bawah. Oh, yang gede, jangan yang kecil di rumah. Buka bapak tuh pelit. Kalau gitu. Oke guys. Ada angin hilang. Nah, kali ini gue terbangin drone. Kebuin. Harga mah enggak akan bohong. Anjing rame cok. Oh, neping itu. Mau atuh pan cuma lu teuing cok. Oh, di deketan ke mananya? Di deketan di kahandapkeun di kaluhur cacing. Oh. Di jenon ya. Dia turun, iya dia turun. Atau awas itu. Ayo maju. Oh. Anjing aya daun. Orang iya polisi. Nah, ini dia ya polisi. Oh, yang dagoana orang video. Ya datang kalan, Cok. Jadinya datang. Kalau. Berisian. Kajian. Untuk simetris kayak mau jadinya. Nah, ayo Pak Polisi, kok aja di video. So, Pak Polisi. Ayo Pak Bukannya Polisi. siang tuh. Nah, Pak Polisi ikat lari. Tuh, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuh, 2, tuh. Oh, gak capek anjing polisi itu. Nah, Si Etalin, si Sate, nah, si Malik, Malik saya teh. si Malik, angkatan si Sate nonton kemari keluar teh. Sahalin, Si Malik. si Malik nusuk sarewai kok Bang Bedui gini aya. Turun gini. Itu tuh. Ngomong atau bro, ngomong. Nah, itu asup konten gitu. Sub YouTube itu. Ya, terjadi YouTube no itu. Tah polisi dia ngabaris lompat jadi 2 3. Mano. Oh, Pak polisi minta pidana wal kain. Nah, deng. Jeng. Kayaknya kayak turukannya budakna. Nah, Pak polisi. Gimana sih teh? Aya kan di polisi dah. Di polisi tuh naon dah teh? Tamalin. Ibu-ibu orang foto aja. Sekalian dia ngetes nanti. Udah stabil doang sih itu tuh. Hah? Kurang stabil.
Cuma turun sorangan dulu. Goblok. turun gitu. Tah, bedak tah. Tuh. Situ tuh. Lain ah, Si Malik. mirip Cok. doang meureun kahet. Ih, asli. Kai. Ting Malik naon pokoknya. dalam mimpi seakan ku berjalan di balik awan kelabu yang ada hanya Bisa jadi polisi. hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan yang pada aku terlahir ke dunia ini hanya menanggung. Dadah tuh kehet sih teh. Hah? Dadah tuh jelema teh nya. Sekarang huan itu teh drone. Boros kok ieu euy naon sih memorinya. Mana? Cepet beak anjing 25 giga deui. 25% kan? 24 di tas sisana. Penyimpanannya udah 4K kita poho aing 4K mah gede. Itu giga aing sekali kiber. Atuh meuli memori nu 1 TB. Anjing mau asup pada drone tai. Tuh mau atuh tuh. Tekuateun. Terus aku mau atuh. Minimal 200. Kami lamun ti dia sok seueur anu. Ieu kadadinya teh nya makan-makan di dinya nawaran Nawaranan. kios. Toko jangan. Lewat. Ieu kan naon? Kios anu banyak. Polisi numpang tanya tok. Rame coy. Tuh, 2, 3, 4.
Ruko beresan. Baru jelema. Murah kan ini. Bocil. Ngaduknya kan? Kan 20 menitan cok, ternyata 30 menit nih. Liar nonton tak. Kampung. Besar. Suara kayak gratis terbuka. Kalau iya. Gimana, Mas?
Can back to basic mana? Dorong. Dorong. Resep kene Bu. Resep kene. Anu, bakal leutik ya. Coba ya, Irong. Ari katingalin mah pieun. Pieu naon ieu? Cuman eta yang roda teh Cek cek abi kumaha? Pas bisa. Paling pas bisa eta mah. Henteu roda mah kabelah dia balikna. Aya ku batur kumaha roda. Teka tinggalin. Aya anu ku batur teh urang baru ku batur. Hah? Eta nu kono pangan dikit eta ku batur. Batur. Wehna eta hiji eta mah itu. Heeh. Aya ku makan jalan usaha. Ku batur. Meureun Manehna. duka. Ah, nu manehna apa wah? Eta usaha nu wasaina nu kamari. Nu kamari. Gaya Heeh, gaya. telepon. Sama kayak telepon. Ya, marah saya dong. Entar lah, untuk si era berbeda itu dibere ieu ka urang teh kan, aya jadi hantu. Hah? Tidak aku kudu ningali ka itu ere ka itu di dipanggil dia Mia. Ah, tanya ke Amit. Kalau kita loncat dari ketinggian tuh, terus kalau kena kaki, kita jadi pendek ya? Enggak, paling patah kakinya. Wah, kaki aku. Iya, tuh jangan tinggi-tinggi. Loncatnya. Ntar patah. Ada betul nongkrong di situ tadi teh daripada di sini udah nggak jelas kita telah mereka aja. Bukan nggak jelas, cuma lagi ngiro. Daripada kita nggak jelas yuk kita ke sebelah. Iya nggak jelas. Ada kan di situ nggak jelas. Ada basa-basi. Oh basa-basi, iya basa-basi. Ayah, Lagi ngiro. aku situ ah. Tapi mau pulang luar mah. Sewa yuk. Saya ibu. Hitung jeroting mah. Ya, kita tinggalin di luarnya. Oke. Baru lepas susunya apa nih anaknya? Miyamin. Hubungan berapa menit ya? Ngan 18 menit aja. Sampai 20 menit aja. Nggak mau sudah keluar sih. Di angin, Cok. Itu kita tadi kain rumah. Bisa udang dulu ya deh. Kan lagi ngirong kata ibu. Mana Bang? Bener bi, boga masalah oge hidupnya dibalikin batu gimana sudah bebas nih masalah teh. Baru timbul masalah lain. Enakeun. Ini kopi berhenti. Apa nah? Enggak. Apa apa? Apa? Angkot. Kan banyak angkot kita. Di Messi Dimas bener gini. Saya teh Tadi mah. Dimas mana? Anu kau sudah bayar ini bala. Dimas. Heeh. Dimas Kumis. Nah, ini mungkin kau sudah bayar tuh bala. Nu kabur teh ya. Oh, si eta. Jaga warung berini. Oh. Ah ya tadi mah. Di mana? Jadinya teh nyebrang. Dari tengahan meureun mah. Oh, terus lami kan teh penak. Si Ami sopan nyari Yosa. Masuk isin dah. Udah gedung.
Ya Allah. Pantu Bu iki campuran ya Bu. Sampai suka sopan-sopanan masuk ada jaim gitu dah. Jaga image. Karena tidak terbiasanya nih. Meledak-leduk kan. Tuh maju maju kampret maju. Bocil maju bocil. Nah. Set. Wis. Balik deh. Kemari ke apa kami kita terpe kamari bisa ibu di pasar aja Kacamata. heeh Ada kurang, berenang tapi rapi deh, bersih. rapi kamari ge teh gado itu tuh 1.000 nah ikut 1.000 acis Sana ibu bentar heeh nah kalau teh penting gua ngarisan pekerjaan Tapi nih kan jeruk pasir. nanti ke si abang eta Gindo mungkin kami deh Nah, juga di pasar kan betul Pak ibu teh umur receh kan, sepuluh apa sayang? Makanya acak mah harus bisa. Mau ya males. Ibu mah nggak punya 5.000. 10.000 ini aja 10.000. Gimana tuh kembaliannya? Jangan usah kembalian udah bawa aja lah. Buat makan sekalian. Sekalian makan di ruko bakso kita. Jadi uangnya dikembaliin. Kemarin ada yang 2 kali 2 stres, 2 stres. Satu berapa ya? Kerja jadi skateboard. Pokoknya mati apanya? Mati rasa. Oh, udah ini. Coba ke dia deh orang pakai baju olahraga. Deh, mau pakai baju olahraga ya, nah oke. Orang dewasa belum sampai di dunia sampai segini. Bebas. Ini kan apa? Dari IT karpet? Iya. Itu di mana anjing? Karet ya, demi karet. Drone low voltage. Karena tadi tidak ada pangkusan. Oh, gitu. Karpet juga apa ya? Tapi sama itu nama cuma namanya beda nih. Maksudnya Pak? Maksudnya Mas Arba Mi ya? Ada. Kamari Kalau tadi itu mah apa? biasanya Mi, masih sintetis. Wah, yang kerat tanggal sih, Bro. Balik deui daunna lah. Cina bosan aja dimainkan bae hirup di awak-awak mah. Nyayang. Daya kan enakan kumaha. Return home. Phoenix ya deh. Height limited. Burung phoenix. Kan. Kan ini Distance limited. Return home. Mungkin mau sudah mikir gitu. Wah, keres ya, Bro. Oh, anjing. Hah? Karena si ada yang beredar. Oh, tuh, Kak. Stop return home. Return home.
Pendidikan, ekonomi, Pendidikan apa? Ekonomi. kaget bang Kenji. Mesti tahu deh.